Titiro koutou, kai te rere mai a Tama-nui-te-rā. Mōrena matua rā. Mōrena pāpā rākau. Kia ora, ko Kōka tōku ingoa. Tokorima ngā patupaiarehe e noho tahi ana ki rō ngahere. Me tūtaki tātou ki a rātou. E oho Ngāti Tākaro! Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora Kōkā. Kei te pārekareka koutou? Kei te whakaako a I i a O ki te poi. Kei te pai koe O? Kei te pōuri au. E kore au e pai ki te poi. Engari tonu, kia kaha ake te parakitihi. Ka taea e koe ō kia kaha. Mā tātou e tīmata te waiata? Yay! Whakapiri mai e tama mā He ako te mahi He korikori hoki Tahi, e mahi tahi I ngā tini o tutuki Huihui mai, rahi mai Heoi anō tāu He korikori He ako te mahi He kanikani Pūkana mai o whatu Tihei mauri ora e Tahi, e mahi tahi I ngā tini o tutuki. Titiro, arā a Kea. Kia! Kia! He tino whakatoi te kea. He pai ki a rātou te tākaro me te pārekareka. Kia! Kia! Oh, kua rite koe ki te whakamātau anō i te poi? Āna! Auē! Kua herea e Kea tō poi! Kaua e pōuri! Kei te pai o! Ka tīkina anō tō poi. Me haere koutou kia kite i a Pāpā Rākau. Māna pea e āwhina. He whakaaro pai tēnā! Haramai Ngāti Tākaro, hoake tātou! Tamariki mā, noho mai ki aku kakiaka, whakarongo mai ki ngā kōrero o te ao mārama. Auē. Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora Pāpā Rākau. He aha tā koutou mahi i te rangi nei? I te whakaako au i a O ki te poi. Ka tāhaetia e Kea tētahi o ngā poi. He manu whakatoi te kea, nē rā? E pai ana o, ka whakahokia mai tō poi. Kei ngā maunga te kāinga o Kea. He tino mātau te kea, he pai ki a rātou te tākaro. Ki te haere koutou ki ngā maunga, ka kitea a Kea. Ā, kua pai te whakahoki mai i te poi. Me pēhea mātou e tae atu ai ki ngā maunga? Ka āwhina pea te ngahere ki te īnoi atu koutou. E te wā nui e hora nei, tēnei te mauri ka whakapiki, ko te mauri o ngā tamariki a Tāne Māhuta, te mauri ka puta ki te whai ao, ki te ao mārama. Haumi e, hui e, tāiki e! Ko Tereta Ke! Anā ia, tā koutou āwhina tuatahi. Haere rā, kia pai te haere! E noho rā Pāpā Rākai, ka kite! Aha ka mana para kawana pa E heke mene pere te wene pe I hiki mini kiri tiwini fi Oho ko mono poro kawana po A e i o u Uhu kumuru kuru tuunu fu. Arā a Kea! Kei a ia te poi. Whakahokia mai te poi nā. Kia! Te āhua nei, kāore a Kea e pirangi whakahoki mai i te poi. Me pēhea e whakahokia mai ai te poi? I āwhina rānei te ngahere i a koutou? Kia tirohia e tātou ngā pū. Ka taea e koutou te pānui? K, A, T, A, K, Ta, kata! Ka rawe! Kata! He aha te tikanga o tērā? Kei a au. He aha te pūkeko i whakawhiti ai te huarahi? Aua hoki o. He aha te pūkeko i whakawhiti ai i te huarahi? Kia tae ai ki tērā taha. Ka rawe Ngāti Tākaro! Kua riro mai te poi. Kua kore hoki au e pōuri. Ka pai! He tino ngahau tō kōrero paki. Ka kata a Kea! Kia kite tātou he aha te mahi a o tātou hoa i te rangi nei. Ka whai pipiri. Whiria. Ka kite! Pēhea te āhua o te poi? He porowhita. Āna, he porowhita. Me titiro tātou ki ētahi atu mea porowhita te āhua. Porowhita. Porowhita! He porowhita tēnei. Porowhita! Porowhita! He porowhita tēnei. Porowhita! Porowhita. He porowhita. He aha te āhua? He porowhita. Porowhita. Porowhita! Me haere koutou kia kite i a Kōkā. Kia ora tamariki mā, noho mai ki taku taha, taha mai ki tā koka taha, tihei mauri ora. I tino pukumahi koutou i te rangi nei Ngāti Tākaro. Āna! I te pārekareka noa! Āna ū! I tino pārekareka. Me titiro tātou ki a koutou mahi? Āna! I te whakaako a ia o ki te poi. Ka herea e Kea tō poi. Ka pōuri koe! Ka whai koutou i ngā rau kia tae koutou ki te maunga. Ka ako koutou ki te tuhi i te kupu kata. K-a-t-a, kata. Ka kata a Kea i a koutou. Ka taka te poi. Ka whakahokia mai e koutou te poi. Kei te pēhea koutou ināianei? Kei te harikoa! Kua tutuki pai te akoranga te rā. Kātahi te rā ko tēnei Ngāti Tākaro. E hoki ki te moe. Pō mārie. Pō mārie! Horoia tō mata, paraihehia ō niho, kuhuna ō kaka moe pō mārie, e kuhu ki te moenga, takoto iho ki raro, e pai ai ō moemoeā. Kia au tō moe, e pai ai ō moemoeā. E pai ai ō moemoeā. Hūmārie! He mea tautoko nā te māngai. Kaipāho. Titiro koutou, kai te rere mai a Tama-nui-te-rā. Mōrena matua rā. Mōrena pāpā rākau. Kia ora, ko Kōka tōku ingoa. Tokorima ngā patupaiarehe e noho tahi ana ki rō ngahere. Me tūtaki tātou ki a rātou. E oho Ngāti Tākaro! Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora Kōka. Kia ora Kōka. Ū, kai te pōuri tō āhua. He aha te mate? Kua ngaro i a au taku pōro. Kua ngaro tō pōro? E tika ana kia pōuri koe. He aha te tae o te pōro? He kikorangi. I konei tonu inanahi. I te whana haere māua ko Pīpī Kiwi i te pōro. Kaua e pōuri ū. Kāore pea i riro ki tawhiti. Me kimi tahi e tātou. Ka rawe tēnā whakaaro, e? Me mahi tahi koutou ki te kimi i te pōro. Āe rā, he pai te mahi tahi. Tino pai Ngāti Tākaro, koinā te tikanga o te mahi tahi. Nā, he aha anō te tae o te pōro? Kikorangi! He kikorangi te pōro! Tino pai Ngāti Tākaro. Kei te kimi tātou i tētahi pōro kikorangi. Me kimi āwhina pea i tētahi atu. Kei te karanga mai a Pāpā Rākau. Taki haere ngā tītākaro, ākene ia ka mōhio kei hea te pōro. Tamariki mā, noho mai ki aku pakiaka, whakarongo mai ki ngā kōrero o te ao mārama. Auē. Kia ora Ngāti Tākaro! Kia ora Pāpā Rākau! Kei te harikoa au i rongo koutou i a au, kei te kimi āwhina au i a koutou. I haere mai mātou ki te kimi āwhina i a koe Pāpā Rākau. Ka pai! Māku koutou e āwhina, mā koutou ahau e āwhina. Me mahi tahi tātou. He aha tō koutou hiahia i a au? Kua ngaro i a au taku poro kikorangi. Umm, kua ngaro hoki tētahi atu mea. Kei konei a Māmā Kiwi, engari kāore e kitea a Pīpī Kiwi. Kei hea rā e ngaro ana? Kaua e pouri ū, me mahi tahi tātou ki te kimi i a Pīpī Kiwi me te pōro kikorangi. Ka rawe Ngāti Tākaro, ka āwhina pea te ngahere ki te īnoi atu koutou. E te wā nui e hora nei, tēnei te mauri ka whakapiki, ko te mauri o ngā tamariki a Tāne Mahuta, te mauri ka puta ki te whai ao, ki te ao mārama. Haumi e hui e, tāiki e! Ko te reta ra tēnā! Anā ia, tā koutou āwhina tuatahi. Haere rā, kia pai te haere! E noho rā, Pāpā Rākai. Ka kite. Aha ka mana para tawana pa E heke mene pere te wene pe I hiki mini piri tiwini fi Oho ko mono poro tawana po A e i o u Uhu kumunu piri tuunu fu. Umm, ka pai pea tēnei wāhi ki te pīpī kiwi. He rahi ngā wāhi hei huna. Me tū tātou ki konei ki te kimi i a Pīpī Kiwi. He whakaaro pai tēnā, e? Kei te mōhio tātou me titiro ki hea? Kāore ia i runga i te toka. Kāore i muri i te rākau nei. Kāore i mua i ngā rākau iti. I āwhinatia koutou e te ngahere? He aha ngā reta kei roto i tā tātou kete, ā? He r, he a, he r, me tētahi o. Ka taea e koutou te kupu nei te pānui? R, a, r, o, ra, ro, raro. Ka rawe ko te kupu raro. He āwhina nui tēnā nā te ngahere me kimi a Pīpī Kiwi i raro i ngā mea katoa. Ka tika hoki i, hei aha te kimi i runga, i mua, i muri, kei raro kē a Pīpī Kiwi i tētahi mea. Māku e kimi ā raro o ngā rākau nui. Māku e kimi ā raro o ngā rau rākau. Mā māua e kimi ā raro o ngā rākau iti. Māku e kimi ā raro o ngā rarauwhe. Anei! Anei a Pīpī Kiwi! Kua kitea e au i raro i ngā rarauwhe. E oho Pīpī Kiwi, kei te kimihia koe e Māmā Kiwi. Kiwi, kiwi! Kei te harikoa mātou kua kitea koe Pīpī Kiwi, kiwi! Kōrua me te poro kikorangi. Hoake tātou, me whakahoki a Pīpī Kiwi ki a Māmā Kiwi. Kia ora Pāpā Rākau, kua hoki mai mātou. Kia ora Ngāti Tākaro, kua kitea e koutou a Pīpī Kiwi me te pōro kikorangi. Ka nui tā māua ko Māmā Kiwi mihi ki a koutou katoa. Kua kore hoki au e pōuri. Tino pai. I tere tā koutou kite i a Pīpī Kiwi Ngāti Tākaro. I pukumahi koutou i te rangi nei Ngāti Tākaro. Me paku whakangā kia titiro ai tātou ki te mahi a o tātou hoa i te rangi nei. Tahi, rua, toru, wha, rima, Ono. Whitu. Waru. Iwa. Tekau. Ki whehaku hoa. He aha te tae o tō pōro? He kikorangi! Āna, he kikorangi. Me titiro tātou ki ētahi atu mea kikorangi. Kikorangi! Me haere koutou kia kite i a Kōkā. Kia ora tamariki mā, noho mai ki taku taha, taha mai ki tā koka taha, tihei mauri ora. I tino pukumahi koutou i te rangi nei Ngāti Tākaro. Āna! Me titiro tātou ki tā koutou mahi i te rangi nei. I ngaro i a U tana pōro kikorangi, ka pōuri ia. Kua ngaro anō ko Pīpī Kiwi. Ka āwhina te ngahere ka tukua ētahi reta e whā ki a koutou. Ka ako koutou ki te tuhi i te kupu raro, r-a-r-o, raro. Kei te pēhea koutou ināianei? Harikoa! Kei te harikoa! Ka tutuki mai te akoranga te rā. Kātahi te rā ko tēnei Ngāti Tākaro. E hoki ki te moe. Pōmarie. Pōmarie. Horoia tō mata, paraihehia ō niho, kuhuna ō kakamoe pōmarie, e kuhu ki te moenga. Takoto iho ki raro e pai ai o moemoeā Kia au tō moe e pai ai o moemoeā E pai ai o moemoeā. Pōmarie! He mea tautoko nā te Māngai. Pāho. Titiro koutou, kai te rere mai a Tamanuiterā. Mōrena matua rā. Mōrena pāpā rākau. Kia ora! Ko Kōka tōku ingoa. Tokorima ngā patupaiarehe e noho tahi ana ki rō ngahere. Me tūtaki tātou ki a rātou. E oho Ngāti Tākaro! Aha ka mana para kawana pa E heke mene pere te wene pe I hiki mini kiri tiwini fi Oho ko mono poro kawana po A e i o u Uhu ku munu piri tuunu fu Tākaro Drive! Kia ora Ngāti Tākaro! Kia ora Kōkā! Kātahi nā te tākaro pārekareka ko te hītokitoki. He tino tākaro! Mātaki mai Kōkā! Kei te mātaki atu a Kia kaha! Tahi, rua, toru, whā, rima, ono, whitu. Ka pai ū, kei a koe. Ka rawe tā koutou tākaro tahi, ako tahi, me tā koutou whakaaro tētahi ki tētahi. Ka rawe Ngāti Tākaro! Auē! Kua rere tā tātou kōhatu ki te awa! Kua aha tātou? Mō taku hē, e hoa mā. Me kimi anō tētahi? Kua pōuri hoki au! E kore e kitea he kōhatu rite ki tētahi rā te mānihi. I pai hoki te papatahi o tērā rā. Kei te pai, me mahi tahi tātou ki te kimi i tētahi atu kōhatu papai. Me haere tātou ki hea kimi kōhatu ai? Ko te awa tonu te wāhi pai. Nui atu te kōhatu i reira. He nunui rawa ngā kōhatu i te awa, kāore e taea e tātou te hiki. Ko te mea nui kē, kia mānihi, kia papatahi! Kei te karangahia tātou e Pāpā Rākau. Tamariki mā, noho mai ki aku pakiaka, whakarongo mai ki ngā kōrero o te ao mārama. Auē. Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora Pāpā Rākau. Kia ora Moko Kākāriki. Kei te pēhea koutou i te rangi nei? Kei te āhua pai. Āhua pai? He aha te mate Ngāti Tākaro? Hā, kua ngaro tā mātou kōhatu mō te hītokitoki. Nōku te hē Pāpā Rākau. I kaha rawa taku whiu i te kōhatu ka rere ki te awa. Hmm, kei konei a Moko Kākāriki. Kua kitea e ia tētahi mea. He aha nā Pāpā Rākau? He kōhatu. Yay! Ki te kitea he kōhatu! kōhatu papai, kua hoki tātou ki te hītokitoki. Kei wareware hoki tātou ki te kimi āwhina i te ngahere. Ka tika te whakaaro, ū. E te wā nui e hora nei, tēnei te mauri ka whakapiki, ko te mauri o ngā tamariki a Tāne Mākuta, te mauri ka puta ki te whai ao, ki te ao mārama. Haumi e, hui e, tāiki e! Ko te reta ma! Anā ia, tā koutou āwhina tuatahi. Haere rā, kia pai te haere! Kia kamakama mai moko kākāriki, kai a koe e roa ana. Kia manawanui tātou e hoa mā, me whakaaro tētahi ki tētahi. Oh, mō taku hē moko, kia rite mai koe. Ka pai Ngāti Tākaro, ka hoki pai mai. Umm, he aha tērā e mānihi mai rā? Ko te kōhatu pea a Moko Kākāriki. Ooh, i tino tika tā Moko Kākāriki, he kōhatu tino mānihi. Ah, kāore hoki i papatahi, kāore i pai mō te hītokitoki. Taihoa e hoa mā, ehara pea i te kōhatu. Nē, he aha kē, ō? He hua manu pea. Ko wai te manu ka whānau hua pēnā rawa te nui? Ko wai atu hoki, ko Māmā Moa! Ka rawe Ngāti Tākaro, nā te moa tēnā hua. Kei hea a Māmā Moa? Ko wai kei te tiaki i te hua a Moa? Te āhua nei ko Moko Kākāriki. Kei te āwhina a Moko Kākāriki, engari me kimi āwhina kē atu. He aha te āwhina a te ngahere, Ngāti Tākaro? Kua tika hoki! He aha ngā reta kei roto i te kete, ā? Ka taea e koutou te pānui? M A H A N A Ma Ha Na Mahana! Ka rawe, me noho mahana tonu pea tētahi mea. Āna! Me noho mahana te hua manu. Ka pai o, ka awhi te manu i tana hua kia mahana ai, kia paopao ai. Kāore e taea e tātou te awhi tēnā hua manu, he nui rawa. Ka taea tonu pē tātou te āwhina, he whakaaro tōku! He aha nā ū? Me uhi ki te paraikete. Mā te paraikete e mahana ai. Anā ia, kua noho mahana te hua kia paopao rānō. He aha rā tērā e haere mai nei? Yay! He aha tērā? Yay! He pīpī moa! Kei te kite au i tētahi atu mea. He aha nā ū? Kei te kite au i tētahi kōhatu mānihi. He ririki, he āhua papatahi tonu. Ka pai o, ka tino pai mō te hītokitoki. Ka rawe Ngāti Tākaro, kua kitea e koutou he kōhatu papai. I kite hoki mātou i te paopao mai o te pīpī moa. Tino pīwari! Ka rawe koutou Ngāti Tākaro, me titiro tātou ki te mahi a o tātou hoa i te rangi nei. haere koutou kia kite i a Kōkā. Kia ora tamariki mā, noho mai ki taku taha, taha mai ki tā kōkā taha, tihei mauri ora. I tino pukumahi koutou i te rangi nei Ngāti Tākaro. E tākaro hītokitoki ana koutou ka rere te kōhatu ki te awa. Ka karangahia koutou e Pāpā Rākau. Kua kitea e Moko Kākāriki he kōhatu tino mānihi. Ka ako koutou ki te tuhi i te kupu mahana. Ma, ha, na. Mahana, Me noho mahana te hua manu kia paopao ai. Ka kite koutou i te pīpī moa e paopao mai ana. Kei te pēhea koutou ināianei? Kei te harikoa! Kua tutuki mai te akoranga te rā. Kātahi te rā ko tēnei Ngāti Tākaro. E hoki ki te moe. Pō mārie. Pō mārie. Horoia tō mata, paraihehia ō niho, kuhuna ō kaka moe pō mārie, e kuhu ki te moenga. Takoto iho ki raro e pai ai o moemoeā. Kia au tō moe e pai ai o moemoeā. E pai ai o moemoeā. Pōmarie! He mea tautoko nā te Māngai. Pāho. Titiro koutou, kai te rere mai a Tamanuiterā. Mōrena matua rā. Mōrena pāpā rākau. Kia ora! Ko Kōka tōku ingoa. Tokorima ngā patupaiarehe e noho tahi ana ki rō ngahere. Me tūtaki tātou ki a rātou. E oho Ngāti Tākaro! Aha ka mana para tawana pa E heke mene pere te wene pe I hiki mini kiri tiwini fi Oho ko mono poro tawana po A e i o u Kia ora kōrua. He aha tā kōrua mahi? Kia ora kōkā, kai te peita. He aha tā kōrua e peita nā? Kai te peita au i a Pūkeko. Kai te peita a Pūkeko i a au. Kai te pārekareka ki a māua, engari kotahi te raruraru. He aha te raruraru, e? He peita pango anahe tā māua. Kāore ā māua peita karakara. He aha ngā tae kei te hiahia kōrua? He whero mō ngā ngutu me ngā waewae o Pūkeko, he kikorangi mō tāna tinana. Tauani kē tā kōrua mahi, e? He pai ki au tā Pūkeko. He pai ki au te mahi a E. He rawe ngā mea e rua, engari ka pai ake mēnā he nui ake ngā tae. Koirā anō tāku ki a Kōkā. Me pēhea rā e mahia ai ētahi atu tae? Kei te pai Ngāti Tākaro. Me mahi tahi kia kitea ai he huarahi. pēhea mēnā ka mahi tahi koutou ki te hanga i ētahi atu tae? Me pēhea, Kōkā? Me kimi āwhina pea i a Pāpā Rākau. Me here anō ā māua mahi toi ko Pūkeko. He whakaaro pai tēnā, e? Ka āwhina tērā i a Pāpā Rākau ki te āwhina i a koutou. Ka pai ngā tī tākaro. Kia pai te haere. Tamariki mā, noho mai ki aku pakiaka, whakarongo mai ki ngā kōrero o te ao mārama. Auē. Kia ora Ngāti Tākaro, tino pai te kite anō i a koutou. Kia ora Papa Rākau! He aha ēnā i a kōrua nā? He mahi toi! Kei te peita au i a Pūkeko, kei te peita a Pūkeko i a au! Engari kei te pōuri a E! Kāore ā māua peita karakara. Kei te hiahia peita whero au mō ngā ngutu me ngā waewae o Pūkeko. Ka taea e koe te āwhina mai, Pāpā Rākau? Āna, kei te mōhio au ki tētahi wāhi kei reira katoa ō koutou hiahia. He peita karakara kei reira. Kei reira ngā mea katoa hei hanga peita karakara, te pua karakara, te hua karakara, me te kōkōwai. He aha te kōkōwai, Pāpā Rākau? He momo uku te kōkōwai. Nō reira mai te whero o mua. Ka pēhea te wai poroporo, Pāpā Rākau? He pātai pai tēnā, ā, me pātai te ngahere. Māna koutou e āwhina. Ka pai, Pāpā Rākau. E te wā nui e hora nei, tēnei te mauri ka whakapiki, ko te mauri o ngā tamariki a Tāne Mākuta, te mauri ka puta ki te whai ao, ki te ao mārama. Haumi e hui e, tāiki e! Ko te reta ra! Anā ia, tā koutou āwhina tuatahi. Haere rā, kia pai te haere! E noho rā, Pāpā Rākau, ka kite! Aha ka mana para kawana pa E heke mene pere te wene pe I hiki mini piri tiwini fi Oho ko mono poro kawana po A e i o u Uhu ku muru puru tu unu fu Hmm, ka pēhea tēnei wāhi? Kei te kite au i ētahi hua kikorangi. Kei te kite hoki au i te kōkōwai. He whero te tae. Kua ora koe, e? Me mahi tahi koutou ki te mahi peita karakara. Mā te kōpenu i te uku kōkōwai e oti ai he peita whero. Mā te kōpenu i te hua kikorangi e oti ai he peita kikorangi. Yay, Pūkeko! Kua mahia he peita whero mō ō ngutu me ō waewae. Ka rawe hoki te whero o ngā ngutu me ngā waewae o Pūkeko. Ugh, kāore tonu he peita wai poroporo. I āwhinatia koutou e te ngahere? He aha ngā reta kei roto i tā tātou kete, ā? Ka taea e koutou te pānui? R, A, N, U. Ra, nu, ranu! Āna, kua tika anō i a koutou Ngāti Tākaro. Ranu! He tino āwhina tā Ngahere, me ranu ētahi tae ki te hanga i tētahi atu tae. Hū, kua oti mai i a rāua he peita wai poroporo! Kua pai hoki te peita a Pūkeko i ngā makawe me ngā kākahu o E. Ka pai Ngāti Tākaro, mā te mahi tahi e oti ai te mahi. Pāpā Rākau! Kua hoki mai mātou! I kitea e koutou te wāhi i kōrero rā ahau? I kitea Pāpā Rākau, i reira te hua kikorangi me te kōkōwai whero. He ātaahua ngā mahi toi a E rāua ko Pūkeko. I āwhina mai te ngahere ki te ranu i te whero me te kikorangi ki te mahi peita waiporoporo. He tino āwhina tā te ngahere. He aha te tae o ngā ngutu me ngā waewae o Pūkeko? He whero taku tino tae. Ka pai, ā! Me titiro tātou ki ētahi atu mea whero. Whero! Wehi nā. Whero! Whero! He whero! Me haere koutou kia kite i a Kōkā. Kia ora tamariki mā, noho mai ki taku taha, taha mai ki tā koka taha, tihei mauri ora. I tino pukumahi koutou i te rangi nei Ngāti Tākaro. Āna, i tino pārekareka. I mahi tahi mātou ki te hanga peita me te ranu tae hei mahi i tētahi atu tae. Ka oti pai a māua ko Pūkeko mahi toi. Ka nui ā māua mihi ki te katoa. Me titiro tātou ki ā koutou mahi? I te peita a E raua ko Pūkeko tētahi i tētahi, engari he peita pango anahe tā rāua. Ka āwhina te ngahere i a koutou ki te ranu tai. Ka oti pai ngā mahi toi a E rāua ko Pūkeko. Kei te pēhea koutou ināianei? Kei te harikoa! Kua tutuki mai te akoranga te rā. Kātahi te rā ko tēnei Ngāti Tākaro. E hoki ki te moe. Pō mārie. Pō mārie! Horoia tō mata, paraihehia ō niho, kuhuna ō kaka moe pō mārie. E kuhu ki te moenga, takoto iho ki raro, e pai ai ō moemoeā. Kia au tō moe, e pai ai ō moemoeā. E pai ai ō moemoeā. Hūmarie! He mea tautoko nā te māngai. Pāho. Titiro koutou, kai te rere mai a Tamanuiterā. Mōrena matua rā. Mōrena pāpā rākau. Kia ora, ko Kōka tōku ingoa. Tokorima ngā patupairehe e noho tahi ana ki rō ngahere. Me tūtaki tātou ki a rātou. E oho Ngāti Tākaro! Aha ka mana para tawana pa E heke mene pere te wene pe I hiki mini kiri tiwini fi Oho ko mono poro tawana po A e i o u Uhu ku munu piri tu unu fu Tākaro! ora kōrua, kātahi te rangi pai mō te whakarewa waka. Āna, kōka. Tino, mēnā e ua ana, kua mākū kōrua. Pērā i tō māua waka. Waimarie, kāre i te ua, nē rā? He rawe tō kōrua waka, he mea hanga ki te aha? He mea hanga te nuinga ki te rākau i herea ki te tuaina. Ka taea te hanga te aha noa iho ki te rākau me te tuaina. He pēhea te āhua o te rā? He tapatoru. Ka pai. Kua pai te hopu i te hau, kia pai ai te tere haere. Ka haere te waka ki hea? Ki te whāia te awa, ka tae ki te moana. I muri i tērā? He tino nui te moana, ka taea te haere ki hea noa iho. Ākene ka hōpara haere pērā i a Kupe. Ko wai ka hōpara haere pērā i a Kupe? Te waka nā māua i hanga. I whakaterea ki te awa, ka tere atu ki te moana. Kua pai te hōpara haere pērā i a Kupe. Ko wai a Kupe? He kaihōpara rongonui a Kupe. I tere haere rātou ko āna kaumoana i Te Moana-nui-a-Kiwa i runga i tō rātou waka nunui. Ko ia te tangata tuatahi ki te haere mai ki Aotearoa i Hawaiki. Pua, ka pai ki a au te hōpara haere pērā i a Kupe. Āna, ka hiahia hōpara haere anō au. Kāore hoki i tua atu i te haere tahi. Tihei mauri ora e Tahi, e mahi tahi I ngā tini o tutuki Hope whatiwhati Pūkana mai o whatu Tihei mauri ora e Tahi, e mahi tahi I ngā tini o tutuki. Ki hea tātou hōpara haere ai? Me whai pea i te awa pērā i te waka. Me ahu atu rānei ki te wāhi e tō ai te rā. Me whai rānei i te ahunga o te hau. Kei te karangahia tātou e Pāpā Rākau. Me kōrero tātou ki a Pāpā Rākau, māna pea tātou e āwhina. Kātahi nā te whakaaro. Haere rā Ngāti Tākaro! Tamariki mā, noho mai ki aku pakiaka, whakarongo mai ki ngā kōrero o te ao mārama. Auē. Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora Pāpā Rākau. He aha tā koutou mahi i te rangi nei? I whakaterea te waka nā mātou i hanga. Ka tere ki te moana, ki te hōpara haere. Te āhua nei i te pukumahi koutou. Kei te haere taku hoa ki te hōpara haere. Kia ora Pūpūrangi! Mai anō i noho ai a Pūpūrangi ki konei, me tana kī mai kua hiahia kite ia i ētahi atu wāhi o te ao. Kei te hiahia hōpara haere ia i tērā taha o te awa. Ka taea e koutou te āwhina? Ka mahi tahi mātou ki te āwhina i a Pūpūrangi. Me kimi āwhina hoki i te ngahere. E te wā nui e hora nei, tēnei te mauri ka whakapiki, ko te mauri o ngā tamariki a Tāne Māhuta, te mauri ka puta ki te whai ao, ki te ao mārama. Haumi e, hui e, tāiki e! Ko te reta ha! Anā ia, tā koutou āwhina tuatahi. Haere rā, kia pai te haere! E noho rā, Pāpā Rākau, ka kite! Aha ka mana para tawana pa E heke mene pere te wene pe I hiki mini piri tiwini fi Oho ko mono poro tawana po A e i o u Uhu ku muru puru tu fu Aroha mai Pūpūrangi, i tere rawa tā mātou oma. He pārekareka ki a mātou te oma. I tino tere koutou Ngāti Tākaro. Kia whakangā a Pūpūrangi, kua pai anō ia. Kātahi anō mātou ka tae mai ki tēnei wāhi o te awa. Āna, i arahina koutou e te ngahere ki wāhi kē. Kei te hōpara tātou. Kei te hiahia hōpara wāhi kē a Pūpūrangi. Kei te hiahia whakawhiti i te awa. Ka taea e koutou te āwhina? Ka taea te waha atu a Pūpūrangi ki tērā taha o te awa. Ka pēhea tana hoki mai? Ka mate tana noho atu ki tērā taha o te awa. Ka pēhea mēnā ka hanga he waka mō Pūpūrangi? Kua pai tana tere ki tērā taha. Kei tākina a Pūpūrangi ki te moana! Ka nui rawa pea tērā hōpara haere mō Pūpūrangi. I āwhina te ngahere i a koutou? Kia tirohia e tātou ngā pū. Ka tae e koutou te pānui? He? O? Ne? O? Ho? No? Hono! Ka rawe! Hono! Me hono atu tātou ki tērā taha o te awa. Me pēhea? Me mahi ki te rākau me te tuaina. Ka taea noatia e koutou u. Kia pai te hōpara haere Pūpūrangi. Haere rā! Ka rawe Ngāti Tākaro, i hōpara haere koutou ka āwhina i a Pūpūrangi. I hōpara haere mātou ki wāhi kē o te ngahere. Ka mahi tahi mātou ki te āwhina i a Pūpūrangi ki te hōpara ki tawhiti. He pēhea te āhua o te rā o tō koutou waka? He tapatoru! Me titiro tātou ki ētahi atu mea he tapatoru te āhua. Tapatoru! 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 Tapatoru. Tapatoru! Me haere koutou kia kite i a Kōkā. Kia ora tamariki mā, noho mai ki taku taha, taha mai ki tā kōkā taha, tihei mauri ora. I tino pukumahi koutou i te rangi nei Ngāti Tākaro. I āwhinatia a Pūpūrangi ki te hōpara haere. Me titiro tātou ki a koutou mahi, ka hiahia haere koutou ki te hōpara haere, pērā i a Kupe. Ka inoihia koutou e Pāpā Rākau kia āwhina i a Pūpūrangi ki te hōpara haere. Ka whai koutou i ngā rau kia tae rawa ki tētahi wāhi hou i te awa. Ka hiahia hōpara a Pūpūrangi i tērā taha. Ka ako koutou i te kupu h, o, n, o. Hono! Ka hanga e koutou tētahi arawhiti kia hono ki tērā taha o te awa. Kei te pēhea koutou ināianei? Kei te harikoa! Kua tutuki mai te akoranga te rā. Kātahi te rā ko tēnei Ngāti Tākaro. E hoki ki te moe. Pō mārie. Pō mārie! Horoia tō mata, paraihehia ō niho, kuhuna ō kaka moe pō mārie, e kuhu ki te moenga, takoto iho ki raro, e pai ai ō moemoeā. Kia au tō moe, e pai ai ō moemoeā. E pai ai ō moemoeā. Hōmarie! He mea tautoko nā te māngai. Kaipāho. Titiro koutou, kai te rere mai a Tamanuiterā. Mōrena matua rā. Mōrena pāpā rākau. Kia ora, ko Kōka tōku ingoa. Tokorima ngā patupaiarehe e noho tahi ana ki rō ngahere. Me tūtaki tātou ki a rātou. E oho Ngāti Tākaro! Aha ka mana para tawana pa E heke mene pere te wene pe I hiki mini piri tiwini fi Oho ko mono poro tawana po A e i o u Uhu ku munu piri tuwini fu Tākaro Drive! Kia ora Ngāti Tākaro, he aha tā koutou e tākaro nā? Kia ora Kōkā, nā ka hine te arawhata! Ooh, he tino kēmu tēnā, koina te mahi tika i te rangi mākū. He pai tonu, engari ka pai ake te tākaro ki waho. Kei te ua a waho o, ka mākū tātou! Ooh, kua tino pōuri te rangi! He āwhā pea kei te haere. Ka pai noa iho tātou. Auē! Kāore au e pai ki te whaititiri! Kua mataku au. Āna! Me waiata tahi tātou kia kore ai e rāngona te whatitiri! Mā te waiata tahi ka kaha tātou. Me waiata tahi koutou kia kore ai tētahi e rongo i te mataku, i te wehi. Kei te pēhea koutou ināianei, Ngāti Tākaro? Kua pai, Kōka. Kua kore au e mataku. Ira, kua mao te ua! Yay! Kua pai te haere ki waho ki te tākaro! Ka pai ngā tī tākaro. Kua whiti mai te rā, kua pai te haere ki a Pāpā Rākau. Ākene e mataku anō ko ia i te āwhā. Tamariki mā, noho mai ki aku pakiaka, whakarongo mai ki ngā kōrero o te ao mārama. Auē. Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora Pāpā Rākau. Kei te pai koe? Kua pai ināianei, i kino te āwhā. I wehi au i te whaititiri me te uira. Ko Kūaka, Pāpā Rākau, i taka mai i ō peka. Ka aroha anō a Kūaka? Te tikanga kua hoki haere kē rātou ko te kāhui ki tawhiti. I kī mai a Kuaka kua kore e kitea tana kāhui. Mā koutou pea e āwhina Ngāti Tākaro? Me pēhea tā mātou āwhina Pāpā Rākau? Ka āwhina pea te ngahere ki te īnoi atu koutou. E te wā nui e hora nei, tēnei te mauri ka whakapiki, ko te mauri o ngā tamariki a Tāne Māhuta, te mauri ka puta ki te whai ao, ki te ao mārama. Haumi e, hui e, tāiki e! Ko te reta M! Anā ia, tā koutou āwhina tuatahi. Haere rā, Kia pai te haere! E noho rā Pāpā Rākau, ka kite! Aha ka mana para tawana pa E heke mene pere te wene pe I hiki mini kiri tiwini fi Oho ko mono poro tawana po A e i o u Uhu kumuru kuru tuunu fu Ka aroha a Kuaka kua wehe nei i tana whānau. Kua aha tātou ki te kore e kitea tana kāhui? Me kimi tonu kia kaua tātou e wehi. Ka pai Ngāti Tākaro, kua tae koutou ki te tihi. Kei te kite au i te moana i tawhiti. Me autahi. Kei te kite hoki au i tētahi kāhui manu e rere āmio ana. Ko te whānau pea o Kūaka. Kua hiahia rere a Kūaka. Kei te wehi tonu pea i te āwhā. Me pēhea tā mātou āwhina atu? Kia tirohia e tātou ngā pū. Ka taea e koutou te pānui? M A I A Ma Ia Maia. Ka pai! Ko te kupu māia. Kia māia tātou e hoa mā, ki te māia tātou, ka māia anō ko Kūaka. Kua pai koe Kūaka? I au ka mataku, ka āwhina taku whānau kia māia ai au. Kei te tika tā ū, mā tō whānau koe e tautoko kia māia ai koe. Kei te rere āmio ki te mihi ki a koutou Ngāti Tākaro. Haere rā Kūaka, hei te koanga! Ka hia te roa o te kāhui kūaka e hoki ana ki tērā taha o te ao? Me pātai a Pāpā Rākau. Ka rawe Ngāti Tākaro, i āwhina koutou i a Kūaka ki te kimi tana kāhui. Āna Pāpā Rākau. He pātai tā mātou, Pāpā Rākau. Pātai mai e. Ka hia te roa o te kāhui kuaka e hoki ana ki tērā taha o te ao? Ka hoki te kāhui mā Ahitereiria, kātahi ka hoki ki tērā o rātou kāinga i te Tuakoiraki. He tino tawhiti tērā! Kia ora, Pāpā Rākau! Kia kite tātou he aha te mahi a o tātou hoa i te rangi nei. Tapawhā hāngai! Tapawhā hāngai! Tapawhā hāngai! He tapawhā hāngai tēnei? Tapawhā hāngai! Tapawhā hāngai! Tapawhā hāngai! Me haere koutou kia kite i a Kōkā. Kia ora tamariki mā, noho mai ki taku taha, taha mai ki tā koka taha, tihei mauri ora. I tino pukumahi koutou i te rangi nei Ngāti Tākaro. Āna! Me te pārekareka anō! Me titiro tātou ki a koutou mahi? Āna! I te tākaro koutou i te kēmu nākahi me te arawhata, ka pā mai tētahi āwhā, ka mataku a E. Ka haere koutou kia kite i a Pāpā Rākau. Ka taka mai a Kuaka i ana peka. Ka āwhina koutou i a Kuaka ki te kimi i tana kāhui. Ka ako koutou ki te tuhi i te kupu māia. M, A, I, A, māia. Ka piki koutou ki te tihi o te puke, ka kite i te kāhui a Kuaka i tawhiti. Nā tā koutou āwhina i hoki ai a Kuaka ki tana kāhui. Kei te pēhea koutou ināianei? Kei te harikoa! Whakatutuki mai te akoranga te rā. Kātahi te rā ko tēnei Ngāti Tākaro. E hoki ki te moe. Pō mārie. Pō mārie! Horoia tō mata, paraihehia ō niho, kuhuna ō kaka moe pō mārie, e kuhu ki te moenga, takoto iho ki raro, e pai ai ō moemoeā. Kia au tō moe, e pai ai ō moemoeā. E pai ai ō moemoeā. Hōmarie! He mea tautoko nā te māngai. Kaipāho. Titiro koutou, kai te rere mai a Tama-nui-te-rā. Mōrena matua rā. Mōrena pāpā rākau. Kia ora, ko Kōka tōku ingoa. Tokorima ngā patupaiarehe e noho tahi ana ki rō ngahere. Me tūtaki tātou ki a rātou. E oho Ngāti Tākaro! Aha ka mana para tawana pa E heke mene pere te wene pe I hiki mini kiri tiwini fi Oho ko mono poro tawana po A e i o u Uhu kumunu kiri tuunu fu Tākaro Drive! Ka roa ēnā kua taka i a koe a. marea ki te hī takotako. Kia ora Ngāti Tākaro. Kei te pēhea koutou i te rangi nei? Kei te tino ngenge! He aha koe e ngenge nā, e a? I te kaha o taku hiamo, ka moata rawa taku oho. He aha koe e hiamo nā? Te konohete a te ngahere! Ka tū a te pō nei, kei te hiamo katoa mātou. Kei te āmaimai au ki te waiata i mua i te katoa. He pai ki a koe te waiata ū? He pai te katoa ki te waiata. Ka pēhea mēnā ka koretake au? Ka tū ko tātou katoa. Ka māia ake koe mēnā kei tō taha ō hoa. He pai te mahi tahi. Kua tau ō whakaaro, ū? Kua tau anō, tēnā koutou. Kei te karangahia tātou e Pāpā Rākau. Ka pai Ngāti Tākaro, me haere kia kite i a Pāpā Rākau. Tamariki mā, noho mai ki aku pakiaka, whakarongo mai ki ngā kōrero o te ao mārama. Auē. Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora Pāpā Rākau! Kia ora e Ruru! Kai te ngenge tō āhua, ā? Āna, Pāpā Rākau, kua ngenge au i te moata rawa o taku oho. Kei te kaha rawa taku hiamo ki te konohete a te pō nei. Me autahi, kua whakaharatau koe i tētahi waiata? Āe, ka whakaharatau tahi mātou. Kei te hiamo te katoa o te ngahere ki te konohete. Engari kāore a Ruru e moe i te hoihoi o te hunga whakaharatau. Me āwhina atu koutou. Mā mātou koe e āwhina, Ruru. Me kimi āwhina anō tātou i te ngahere. E te wā nui e hora nei, tēnei te mauri ka whakapiki, ko te mauri o ngā tamariki a Tāne Mahuta, te mauri ka puta ki te whai ao, ki te ao mārama. Haumi e hui e, tāiki e! Ko te reta P! Anā ia, Tā koutou āwhina tuatahi. Haere rā, kia pai te haere! E noho rā Paparākau, ka kite! Aha ka mana para tawana pa E heke mene pere te wene pe I hiki mini kiri tiwini fi Oho ko mono poro tawana po A e i o u Koinei te kāinga o Ruru. Tūī tērā e whakaharatau ana mō te konohete. Oh, i te kaha o te reo o Tūī, kua kore a Ruru e moe. Me haere kē pea a Ruru ki tētahi atu rākau moe ai. Engari ko taua rākau tana kāinga, mai anō! Āna, mai anō i moe ai a Ruru i te rua i taua rākau rā. Kua aha tātou? I āwhina rānei te ngahere i a koutou? Kia tirohia e tātou ngā pū. Ka taea e koutou te pānui? P, A, T, A, I. Pā, tai, pātai. Ka rawe! Pātai! He aha tā mātou pātai? He whakaaro tōku, e Ruru. I pātai koe ki a Tūī kia waiata ki wāhi kē? E kī ana a Ruru, i āmaimai rawa ia. Me pātai tahi tātou. Ka māia ake koe mēnā kei tō taha ō hoa? Ka rawe Ngāti Tākaro. Me mahi tahi koutou kia māia ai a Ruru. Tēnā koe Tui. He tino ātaahua tō reo tīoriori. E rikarika ana mātou kia rongo i a koe te konohete a te pō nei. Engari kei te raru te moe a Ruru. Arā tana kāinga ko te rākau rā. Ka pai anō tō tīoriori ki wāhi kē? I kī mai a Tūī, ka pai noa iho tana tīoriori ki wāhi kē. Tēnā koe Tūī! I pai te āhua o tā koutou pātai Ngāti Tākaro? Āna e Ruru, kua pai tō moe i mua i te konohete. Kua pai hoki te moe a ā. Ka rawe Ngāti Tākaro, i āwhina koutou i a Ruru kia pai ai tana moe i mua i te konohete. I moe hoki au, nō reira kua kore au e ngenge. Kua rite mai koutou ki te waiata? A, pekepeke. E, wirihia ō ringa. I, whiua ō poi. Tamariki mā, homai te kaha. Whai mai tēnā me kanikani. O, Whiua ō hope, ū, e haka! Tamariki mā, homai te kaha, whai mai tēnā me kanikani. A, pekepeke, e, wirihia ō ringa, i, whiua ō poi. Tamariki mā, homai te kaha. Whai mai tēnā me kanikani. Oh, whiua ō hope, ū, e haka! Tamariki mā, homai te kaha. Whai mai tēnā me kanikani. Tamariki mā, homai te kaha. Whai mai tēnā me kanikani. Ka rawe te mātaki i tērā. Me haere koutou kia kite i a Kōkā. Kia ora tamariki mā, noho mai ki taku taha, taha mai ki tā kōkā taha, tihei mauri ora. I tino pukumahi koutou i te rangi nei Ngāti Tākaro. Āna! Me titiro tātou ki a koutou mahi? Āna! I ngenge a A i te moata o tana oho. E ngenge anō a Ruru, he tata rawa nō te tīoriori mai a Tūī. Ka ako koutou ki te tuhi i te kupu pātai, p-a-t-a. I. Pātai. Ka māia koutou ki te pātai mēnā ka pai kia tūī te tīoriori ki wāhi kē. Ka waiata koutou i tā koutou waiata i te konohete o te ngahere. Kei te pēhea koutou ināianei? Kei te harikoa! Ka tutuki pai te akoranga o te rā. Kātahi te rā ko tēnei Ngāti Tākaro. E hoki ki te moe. Pō mārie. Pō mārie. Horoia tō mata, paraihehia o niho, kuhuna o kakamoe pō mārie, e kuhu ki te moenga. Takoto iho ki raro e pai ai o moemoeā. Kia au tō moe e pai ai o moemoeā. E pai ai o moemoeā. He mea tautoko nā te Māngai. Kaipāho. Titiro koutou, kai te rere mai a Tama-nui-te-rā. Mōrena matua rā. Mōrena pāpā rākau. Kia ora! Ko Kōka tōku ingoa. Tokorima ngā patupaiarehe e noho tahi ana ki rō ngahere. Me tūtaki tātou ki a rātou. E oho Ngāti Tākaro! Aha ka mana para tawana pa E heke mene pere te wene pe I hiki mini kiri tiwini fi Oho ko mono poro tawana po A e i o u Ko Kererū tērā e rere atu rā. Kia ora rā, kei te aha koutou? Kia ora, Kōkā. Kei konei e wawata ana. Hū, E wawata ana ki te aha? E wawata ana kia rere. Me whai parirau rawa e rere ai. Kāore ō parirau. Korua ko Moa. Ka mutu, he iti rawa ngā parirau o Kiwi. He whakaaro tōku. Me hanga he parirau. Ka taea e tātou te hanga parirau? Āe, ka taea e tātou. He tino whakaaro tēnā o me mahi tahi tātou ki te hanga parirau. He korikori hoki! A tahi, e mahi tahi, i ngā tini o tutuki. Huihui mai, rahi mai, heoi anō tāu. He korikori, he ako, he mahi, he kanikani. A tahi, e mahi tahi, i ngā tini o tutuki. Ringa pakipaki, waewae takahia, tihei mauri ora e. A tahi, e mahi tahi, i ngā tini o tutuki. Hope whatiwhati, pūkana mai o whatu. Tihei mauri ora e. A tahi, e mahi tahi, i ngā tini o tutuki. He aha ngā mea ka hiahia tātou hei hanga parirau, Kōkā? Umm, ka pai pea te harakeke, te toetoe, me tētahi momo here. Umm, me mahi te here ki te harakeke. Hei aha? taumaha noa iho pea tēnā e Moa, he taumaha rawa! Me mihi kē a Moa, kei te hiahia āwhina ia. Ka pai koe e Moa, tēnā koe i tō āwhina mai. Kua kohia e koutou ngā mea katoa hei hanga parirau? Āe, Kōkā! Ka pai! Kia oti mai ō koutou parirau, pātaihia a Pāpā Rākau mō tētahi wāhi hei whakamātau i ō parirau. Ka pai, Kōkā! Tamariki mā, noho mai ki aku pakiaka, whakarongo mai ki ngā kōrero o te ao mārama. Auē. Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora e Moa. Kia ora e Kiwi. Kei te aha koutou i te rangi nei Ngāti Tākaro? I mahi tahi mātou ki te hanga parirau mōku, mō Kiwi me Moa. Hmm. He aha koutou i hiahia rere ai ō? I mātaki mātou i a Kererū e rere ana. Ka wawata mātou kia rere ko mātou. Āna, ka mahi tahi mātou ki te hanga parirau mō rātou. Kua oti mai! Kāti, kāore koutou i te kimi āwhina i a au. Engari tonu Pāpā Rākau, kei te kimi wāhi mātou hei whakamātau i ngā parirau. Kei hea tētahi puke papai, Pāpā Rākau? He maha ngā puke kei te ngahere. Ka kore he hau, ka kore koutou e rere. Ka pai, Pāpā Rākau, me piki ki te wāhi kei reira te hau. E te wā nui e hora nei, tēnei te mauri ka whakapiki, ko te mauri o ngā tamariki a Tāne Māhuta, te mauri ka puta ki te whai ao, ki te ao mārama. Haumi e, hui e, tāiki e! Ko te reta H. Anā ia, tā koutou āwhina tuatahi. Haere rā, kia pai te haere! E noho rā Pāpārākau, ka kite! Aha ka mana para kawana pa E heke mene pere te wene pe I hiki mini kiri tiwini fi Oho ko mono poro kawana po A e i o u Uhu kumuru kuru tuunu fu Hū, he wāhi pai tēnei mō te whakamātau parirau. He wāhi tino pai ō, kua rite mai koutou? Kei a koe e Kiwi. Kia kaha ake te peke e Kiwi! Kei a koe e Moa, he tino roa o waewae, ka teitei ake tō peke. Kei a koe ō. Kāo, kāore e taea. I piki tātou i te puke nei mō te kore noiho. Kaua e pōuri ō, kei wareware koutou ki te āwhina a te ngahere. Āna, he aha ngā reta kei roto i te kete, ā? Ka taea e koutou te pānui? H, A, N, A, H, Nga, Hanga! Hanga! Yay! Ka rawe! Hanga! Me hanga pea tētahi atu mea. Āna, he tino āwhina tēnā. Kei te tika tā Kōkā. He aha te āwhina i tēnā? Kua oti kē te hanga parirau mō koutou, e hīkoi tonu nei koutou! He āwhina nui anō tō te ngahere. Taihoa koutou ka kite. Kei te aha koutou ināianei Ngāti Tākaro? Ka oti ko te manu tukutuku nei. Hara mai e Kiwi! Ooh! Kei kawea a Kiwi e te hau ka kore e hoki mai. Kiwi! E Kiwi e! Nā te mahi tahi a Ngāti Tākaro, a te ngahere me te hau, ka rere koe i te rangi nei. Ko te kiwi tuatahi pea koe ki te rere. Yay! I rere a Kiwi! Ka rawe Ngāti Tākaro, i kite tātou i te kiwi e rere ana! Me titiro tātou ki ētahi atu mea ka rere. Waka rererangi! Manu! Poihau kawe. Waka topatopa. Purerehua. Me haere koutou kia kite i a Kōkā. Kia ora tamariki mā, noho mai ki taku taha, taha mai ki tā koka taha, tihei mauri ora. I tino pukumahi koutou i te rangi nei Ngāti Tākaro. Āna! Me titiro tātou ki a koutou mahi? Āna! I te mātakitaki a Ō, a Kiwi me Moa i ētahi manu e rere ana, ka hiahia rere rātou. Ka whai koutou i ngā rau ki runga hiwi, ka ako koutou ki te tuhi i te kupu hanga. H, a, n, a. Hanga. Ka oti a O te hanga manu tukutuku ki ngā parirau i mahia e koutou. Ka rere a Kiwi. Kei te pēhea koutou ināianei? Kei te tino harikoa. Whakatutuki mai te akoranga o te rā. Kātahi te rā ko tēnei Ngāti Tākaro. E hoki ki te moe. Pō mārie. Pō mārie. Horoia tō mata, paraihehia ō niho, kuhuna ō kaka moe pō mārie, e kuhu ki te moenga. Takoto iho ki raro e pai ai o moemoeā Kia au tō moe e pai ai o moemoeā E pai ai o moemoeā. He mea tautoko nā Te Māngai. Kaipāho. Titiro koutou, kai te rere mai a Tama-nui-te-rā. Mōrena matua rā. Mōrena pāpā rākau. Kia ora! Ko Kōka tōku ingoa. Tokorima ngā patupaiarehe e noho tahi ana ki rō ngahere. Me tūtaki tātou ki a rātou. E oho Ngāti Tākaro! Aha ka mana para kawana pa E heke mene pere te wene pe I hiki mini kiri tiwini fi Oho ko mono poro kawana po A e i o u Uhu ku munu puru tu unu fu Tākaro Drive! Kia ora rā kōrua. Kātahi te mahi pārekareka ko te hoka manu tukutuku. Kia ora kōka. Āna. He tino mahi! Kei te rawe hoki te pupuhi o te hau. Nā te hau i hoka ai te manu tukutuku ki mauī, ki katau. Engari kia tūpato tonu, ki te kaha rawa te hau ka kahakina te manu tukutuku. Kia tūpato tonu, he aha te tae o te manu tukutuku? He porouri. Kei te hiahia pupuri koe i te manu tukutuku. Āna, oh, ka tino pai tērā ki a au. Tēnā koe mō tō whakaaro mai ki a au. Kātahi te mahi papai Ngāti Tākaro, te whakaaro tētahi ki tētahi. Ooh, kei te rongo au i te hau e kukume ana i te manu tukutuku. Puritia kia mau, e! Oh, mō taku hē, oh, i mutu te aho i te kaha o te hau. Kei te pai, e, ehara nōu te hē. Me haere tāua ki te kimi. Me haere ko tātou katoa! Me mahi tahi tātou ki te kimi i te manu tukutuku! Ka pai ngā tī tākaro. Me pēhea tātou e mōhio ai i ahu pēhea te manu tukutuku? Hoake Ngāti Tākaro, me haere tātou kia kite i a Pāpā Rākau. Tamariki mā, noho mai ki aku pakiaka, whakarongo mai ki ngā kōrero o te ao mārama. Aue. Kia ora Ngāti Tākaro, kei te pēhea koutou i te rangi nei? Kia ora Pāpā Rākau, kei te āhua pai. Kawea tā mātou manu tukutuku e te hau. Kei te kimi āwhina mātou i a koe. Ka taea e au te āwhina, engari ko Pūkeko ki mua, kei te kimi āwhina ia. Kia ora Pūkeko! He aha te mate o Pūkeko, Pāpā Rākau? Kei te tino māharahara ia, i kite ia i tētahi mea tino rerekē i te taha o tōna kāinga. I te taha o te awa. Āna, e whakapono ana ia, i kite taniwha ia. Oh, i kite a Pūkeko i tētahi taniwha! Me haere pea koutou ki te titiro Ngāti Tākaro. Ka pai, ka whai mātau i a Pūkeko. Ka pēhea te manu tukutuku o Mā wai e kimi? Taihoa te manu tukutuku e, kei te māharahara a Pūkeko, nō reira ko ia ki mua. Hoake tātau Pūkeko, māu tātau e ārahi. Taihoa Pūkeko, me kimi āwhina tātou i te ngahere. E te wā nui e hora nei, tēnei te mauri ka whakapiki, ko te mauri o ngā tamariki a Tāne Māhuta, te mauri ka puta ki te whai ao. Ki te ao mārama. Haumi e, hui e, tāiki e! Ko te reta R. Anā ia, tā koutou āwhina tuatahi. Haere rā, kia pai te haere! E noho rā, Papa Rākau, ka kite! Kei ia te kāinga o te taniwha, kōkā? Kei te rua i te awa, kei te hōpua hohonu rānei, kei te moana rānei, ko tāna he āwhina, he whakatūpato i a tātou. Ka pai, kōkā, ka tūpato mātou. I hea koe kite ana i te taniwha, Pūkeko? He kahiwi parauri anahe ngā mea kei te kite au. Pūkeko, i tino kite taniwha nei koe. Kei te kite au i ētahi karu e titiro mai ana ki a tātou. Ko koe tēnā taniwha? He aha koe e huna nā i te rākau? Heke mai! Kāre pea a taniwha i te rongo i a koe, ā? I āwhinatia koutou e te ngahere? Kia tirohia e tātou ngā pū! Ka taea e koutou te pānui? R, U, I, R, U, I. Rui, rui. Ruirui. Ka rawe! Ruirui! He whakaaro pai tēnā. Me ruirui te rākau kia taka mai ai te taniwha. Ehara i te taniwha, ko te manu tukutuku! Yay! Kua kitea te manu tukutuku! Ka rawe Ngāti Tākaro, kua kitea te manu tukutuku. He aha te tae o te manu tukutuku? He parauri! Kia titiro tātou ki ētahi atu mea parauri. Parauri! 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 Me haere koutou kia kite i a Kōkā. Kia ora tamariki mā, noho mai ki taku taha, taha mai ki tā kōkā taha, tihei mauri ora. I tino pukumahi koutou i te rangi nei, Ngāti Tākaro. Āna! Me titiro tātou ki ā koutou mahi. I te turu manu tukutuku a I rāua ko O, ka kawea te manu e te hau. I pōhēhē a Pūkeko i kite ia i tētahi taniwha. Ka ako koutou ki te tuhi i te kupu ruirui. R, U, I, R, U, I. Ruirui, ka kite koutou i tētahi mea i te rākau, ka mahi tahi koutou ki te ruirui mai. Ka kitea e koutou te manu tukutuku, ka mutu te māharahara a Pūkeko. Kei te pēhea koutou ināianei? Kei te harikoa! Kātahi te rā ko tēnei Ngāti Tākaro. E hoki ki te moe. Pō mārie. Pō mārie! Horoia tō mata, paraihehia ō niho, kuhuna ō kaka moe pō mārie, e kuhu ki te moenga. Takoto iho ki raro e pai ai o moemoeā. Kia au tō moe e pai ai o moemoeā. E pai ai o moemoeā. Hōmarie! He mea tautoko nā te Māngai. Kaipāho. Titiro koutou, kai te rere mai a Tama-nui-te-rā. Mōrena matua rā. Mōrena pāpā rākau. Kia ora! Ko Kōka tōku ingoa. Tokorima ngā patupaiarehe e noho tahi ana ki rō ngahere. Me tūtaki tātou ki a rātou. E oho Ngāti Tākaro! Aha ka mana para tawana pa E heke mene pere te wene pe I hiki mini kiri tiwini fi Oho ko mono poro tawana po A e i o u Uhu ku munu puru tu unu fu Tākaro Time! Kia ora Ngāti Tākaro, ka rawe hoki te āhua o ngā kōnini nā. Kia ora Kōkā! He tino reka! Tino kino te reka! Kei konā hoki tō koutou hoa a Moa, i kai kōnini anō ia. Āna, i te kaha o tana kai, ka kī te puku, ka mate moe! Kia ora, Pūkeko! Kei te hiakai kōnini hoki a Pūkeko. Kei konā ētehi māna. Aroha mai, Pūkeko! Kua pau katoa! Ka taea pea te kohi ētahi atu? Āna, me mahi tahi tātou ki te kohi kōnini māna. He teitei rawa ngā kōnini? Mēnā he tāroaroa ake tātou, ka taea. Ka pēhea te hanga mea kia tāroaroa ake ai tātou? Ka pai pea te poutoti, kia roa ake ai ō tātou waewae. Āna, kua tāroaroa ake tātou! Me mahi tahi tātou ki te hanga! Kua tino tāroaroa koutou. Ka tae e koutou ngā kōnini? Auē! Kāore tonu e taea ngā kōnini! Kua pōuri hoki au. Kāore i tika aku poutoti. I tika tonu ō poutoti, ō, ko te mate kē, kāore e rite mō te kohi kōnini teitei. Me kimi āwhina pea i a Pāpā Rākau. Kātahi nā te whakaaro, ā, taki haere kia kite i a Pāpā Rākau. Tamariki mā, noho mai ki aku pakiaka, whakarongo mai ki ngā kōrero o te ao mārama. Auē. Kia ora Ngāti Tākaro, Kia ora Pūkeko. Kia ora Pāpā Rākau. He aha tā koutou mahi i te rangi nei? I te kai kōnini mātou. Ooh, he tino reka. Ka pai Ngāti Tākaro. Kai te harikoa pea koutou i te kai kōnini. Āe, engari kāore a Pūkeko i whiwhi kōnini. Kāre hoki e taea te kohi ētahi atu, he teitei rawa! I hanga poutoti mātou kia taea ai ngā kōnini engari kāore tonu i tika tō mātou tāroaroa. Me aha mātou Pāpā Rākau? Ka āwhina pea te ngahere ki te īnoi atu koutou. Āna, me kimi āwhina i te ngahere! E te wā nui e hora nei, tēnei te mauri ka whakapiki, ko te mauri o ngā tamariki a Tāne Māhuta, te mauri ka puta ki te whai ao, ki te ao mārama. Haumi e, hui e, tāiki e! Ko te reta A! Anā ia, tā koutou āwhina tuatahi. Haere rā, kia pai te haere! E noho rā Pāpā Rākau! Ka kite! Kia ora Ngāti Tākaro. I āwhina a Pāpā Rākau i a koutou? I kī mai mā te ngahere mātou e āwhina. Kia kite tātou i te āwhina a te ngahere. Ka taea e koutou te pānui? A, F, I, N, A. A, F, N. Āwhina! Ka rawe! Āwhina! He aha te tikanga o tērā? Me āwhina i a wai? I hanga poutoti mātou hei āwhina i a Pūkeko. Me āwhina kē tātou tētahi i tētahi kia teitei ake te piki, ā, piki mai ki aku pakihiwi. He whakaaro pai tonu tēnā, engari kia tūpato. Au! I hē tērā mahi. Ka taea pea he mahi kē e āwhina ai mātou i a mātou. Me hanga kē ko tētahi āhua kaha tonu, pērā i te tapatoru. He whakaaro pai tēnā, o. Ko te tapatoru te āhua tino kaha, nē? Kei te pātai a Moa he aha tā koutou e mahi nā. He mahi pārekareka ki a ia. Kei te āwhina mātou i a Pūkeko kia taea ai he kōnini. E mea ana a Moa ka taea pea e ia te āwhina atu. Āna, me āwhina mai a Moa. He tāroaroa hoki ia. Kei te mihi atu a Pūkeko mō tō koutou āwhina. He tino reka ngā kōnini. Yay! Ka pai Ngāti Tākaro. I taea e koutou ko Moa te āwhina i a Pūkeko. Me te reka o tā mātou kai kōnini. He aha te tae o ngā kōnini i kai koutou? He waiporoporo. Me titiro e tātou ētahi atu mea waiporoporo. Waiporoporo! He waiporoporo! Waiporoporo. Me haere koutou kia kite i a Kōkā. Kia ora tamariki mā, noho mai ki taku taha, taha mai ki tā kōkā taha, tihei mauri ora. I tino pukumahi koutou i te rangi nei Ngāti Tākaro. Āna! I tino reka ngā kōnini. Kua tino kī taku puku. Āe rā, i kimi āwhina koutou i a Moa kia taea ai ngā kōnini. Me titiro tātou ki ā koutou mahi. Āna! I te kai kōnini koutou, ka hiahia anō ko Pūkeko. I kaha koutou ki te kohi i ētahi atu, engari he poto rawa koutou. Ka hanga poutoti koutou, engari kāore tonu i tika te tāroaroa. Ka āwhina atu te ngahere, ā, whi, nā, āwhina. Ka āwhina koutou i a koutou kia tāroaroa ai koutou, engari ka hē tonu. Ka whakaaro a Moa māna koutou e āwhina. Me te pai o tana āwhina atu. Kei te pēhea koutou ināianei? Kei te harikoa! Kātahi te rā ko tēnei Ngāti Tākaro. E hoki ki te moe. Pō mārie. Pō mārie! Horoia tō mata, paraihehia ō niho, kuhuna ō kaka moe pō mārie, e kuhu ki te moenga. Takoto iho ki raro e pai ai o moemoeā. Kia au tō moe e pai ai o moemoeā. E pai ai o moemoeā. Mārie! He mea tautoko nā te Māngai. Pāho. Titiro koutou, kai te rere mai a Tamanuiterā. Mōrena matua rā. Mōrena pāpā rākau. Kia ora! Ko Kōka tōku ingoa. Tokorima ngā patupaiarehe e noho tahi ana ki rō ngahere. Me tūtaki tātou ki a rātou. E oho Ngāti Tākaro! Aha ka mana para kawana pa E heke mene pere te wene pe I hiki mini kiri tiwini fi Oho ko mono poro kawana po A e i o u Uhu ku munu puru tu unu fu Tākaro Time! Kia ora rā! i moata ai tō oho? Kia ora, Kōkā! I moata taku oho i te mea kei te kohi kōnini mātou i te rangi nei. He reka ake i te ata! E tika ana tāu, engari ehara koe i te mea i oho moata katoa. Inei! E kāo, i kite au i a E e haere atu ana i te kōrihitanga mai a ngā manu. Ā, i kite tonu au kāore a E i tana moenga. Kei te kaha pea tana hiakai kōnini. Au! Auē! Kei te pai koe, E? Auē, kua whara taku waewae! He aha koe i horo ai, E? Kei te taumaha te kōnini i te rākau. Kua kapi katoa tō kanohi i te wai kōnini. Te āhua nei he tino reka! Kua rite mātou ki te kohi kōnini! Yay! Kia kamakama! Hoake tātou! Kei te mate kai au! Me au tahi! Kia pai te haere Ngāti Tākaro, kei wareware koutou ki te āwhina tētahi i tētahi. Ka pai, Kōkā! Kei kō paku atu ngā kōnini. Kia kaua e tino tawhiti, kei te kokō taku puku! Kei te pai ū, taihoa tātou ka parakuihi! Kei te karangahia koutou e Pāpā Rākau me te kaha o tana reo. Kia teretere! Aroha mai ū, taihoa te parakuihi. Me haere tātou kia kite i a Pāpā Rākau. Tamariki mā, noho mai ki aku pakiaka, whakarongo mai ki ngā kōrero o te ao mārama. Auē. Kia ora Pāpā Rākau! Kia ora Kiwi! Kia ora Pīpī Kiwi! Kia ora Ngāti Tākaro, i karangahia koutou ki te āwhina mai. Kua pāngia a Pīpī Kiwi e te mate. Kei te tino māharahara a Māmā Kiwi. Ka aroha a Pīpī Kiwi! Ka pai noiho koe Pīpī Kiwi! I whara i a au taku waewae, engari kua pai au ināianei. Ka pai anō koe. Āna e, ka pai noiho a Pīpī Kiwi, engari me tiki he rongoa. Ka haere anō koe ki te tiki rongoa mōna? Engari tonu, Pāpā Rākau. Ka tatari mātou ko Māmā Kiwi, ko Pīpī Kiwi, kia hoki mai koe. Me haere mātou ki hea ki te tiki rongoā? Me kimi āwhina pea i te ngahere. Āna, me kimi āwhina i te ngahere. E te wā nui e hora nei, tēnei te mauri ka whakapiki, ko te mauri o ngā tamariki a Tāne Māhuta, te mauri ka puta ki te whai ao, ki te ao mārama. Haumi e, hui e, tāiki e! Ko te reta O! Anā ia, tā koutou āwhina tuatahi. Haere rā, kia pai te haere! E noho rā, Pāpā Rākau! Ka kite! Aha ka mana para tawana pa E heke mene pere te wene pe I hiki mini piri tiwini fi Oho ko mono poro tawana po A e i o u Uhu kumunu piri tuwini fu. He tino rerekē te wāhi nei. Āna Ngāti Tākaro, he tauhou pea koutou ki tēnei wāhi o te ngahere. Kei hea te rongoā hei tiki atu ma mātou? Kei roto i te ana rā pea. He pōuri te āhua, whakamataku ana. He aha tērā e rongo ana tātou? Whakamataku ana. Ākene, he taniwha! Kua wehi hoki au! Ka pai noa iho ū. E kore te ngahere e ārahi i a tātou ki te wāhi kino. Taihoa, he aha te āwhina mai a te ngahere? Ka taea e koutou te pānui? O, H, O, O, Ho, Oho! Ka pai! Oho! Oho! Me pēhea tērā e āwhina ai i a tātou ki te tiki rongoā mō Pīpī Kiwi? I moata taku oho i te ata nei. Katoa tātou i oho moata. Kāore anō tātou i parakuihi! Auē! Tuatara! I kī mai a Tuatara i oho ia he rongo nōna i tētahi e hāparangi ana. Aroha mai rā, Tuatara! I āhua mataku mātou i te hoihoi o tō ihu. Tuatara, I ārahina mai mātou e te ngahere ki tō ana. Kua pāngia a Pīpī Kiwi e te mate. Kei te kimi rongoa mātou mōna. Kua hoki anō pea ki te moe. He rongoā! He rongoā mō Pīpī Kiwi! Kua homai anō e Tuatara he parakuihi mā koutou. Tēnā koe Tuatara, tēnā koe mōu i oho mai ka āwhina i a mātou. He āhua whakamataku tō ihu Tuatara engari ka nui tō aroha ki ētahi atu. Ka rawe Ngāti Tākaro, i tīkina e koutou he rongoa mō Pīpī Kiwi. Kiwi! Kua pai haere anō a Pīpī Kiwi? Yay! Me tatau haere anō tātou. Tahi. Rua. Toru. Whā. Rima. Me haere koutou kia kite i a Kōkā. Kia ora tamariki mā, noho mai ki taku taha, taha mai ki tā koka taha, tihei mauri ora. I tino pukumahi koutou i te rangi nei Ngāti Tākaro. Āna! I homai e Tuatara he rongoā mō Pīpī Kiwi. Me ētahi kōnini tino reka mō tā mātou parakuihi. I te ohonga ake, āe, me titiro tātou ki ā koutou mahi. Āna! I oho moata koutou ki te kohi kōnini hei parakuihi mā koutou. Kua pāngia e Pīpī Kiwi e te mate. Me haere ki te tiki rongoa mōna. Ka ārahina koutou e te ngahere ki tētahi ana. Ka oho a Tuatara, ka hoatu rongoa ki a koutou mō Pīpī Kiwi me tā koutou parakuihi. Kua ora anō a Pīpī Kiwi i tana mate, nō reira, kei te pēhea koutou ināianei Ngāti Tākaro? Kei te harikoa! Whakatutuki pai te akoranga te rā. Kātahi te rā ko tēnei Ngāti Tākaro. E hoki ki te moe. Pō mārie. Pō mārie! Horoia tō mata, paraihehia ō niho, kuhuna ō kaka moe pō mārie, e kuhu ki te moenga, takoto iho ki raro, e pai ai ō moemoeā. Kia au tō moe, e pai ai ō moemoeā. E pai ai ō moemoeā. Hōmarie! He mea tautoko nā te māngai. Kaipāho. Titiro koutou, kai te rere mai a Tama-nui-te-rā. Mōrena matua rā. Mōrena pāpā rākau. Kia ora, ko Kōka tōku ingoa. Tokorima ngā patupaiarehe e noho tahi ana ki rō ngahere. Me tūtaki tātou ki a rātou. E oho Ngāti Tākaro! Aha ka mana para tawana pa E heke mene pere te wene pe I hiki mini kiri tiwini fi Oho ko mono poro tawana po A e i o u Uhu ku munu kuru tuwini fu Tākaro Time! Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora Kōkā. Kātahi te rangi papai mō te tākaro ki tā koutou pōro. He tino tākaro ki a au te hopu pōro. He pai anō ki a au te hopu pōro. Kia tūpato te tākaro pōro i te taha o te awa, kei rere te pōro ki te awa. Auē! Māku e tiki! Kia tūpato ū! He hōhonu rawa a. Kei te pai ū, māku e tiki. Haramai e hoa mā! Haramai hei hoa kaukau mōku! Haramai ū! Kei te rawe te makariri o te wai! Haramai e tā! Kāo! Kāre au e pai ki te rumaki i taku māhunga ki te wai! Whakamataku ana! Ka āwhina mātou i a koe ū, noho tonu koe ki konā! Kia tūpato tātou i te awa. Ki te noho haumaru koe, he tino pārekareka te awa. Me pēhea tā koutou āwhina i a U ki te ako ki te kaukau? Mā Pāpā Rākau pea tātou e āwhina. Māna au e whakaako kia haumaru ai au, kia māia anō, kia pai ai taku rumaki i taku māhunga ki te wai, pēnā i a koutou. Katahi nā te whakaaro Ngāti Tākaro. Taki haere kia kite i a Pāpā Rākau. Tamariki mā, noho mai ki aku pakiaka, whakarongo mai ki ngā kōrero o te ao mārama. Auē. Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora Pāpā Rākau. He aha tā koutou mahi i te rā nei? I te kauhoe mātou i te awa. Engari he mataku a Ū ki te kauhoe. He uaua te noho mataku. He wā tōna e mataku ai te katoa. He rawe ki a au te awa me taku hiahia tonu ki te rumaki i taku māhunga ki te wai. Engari, he mataku au. Kei te pai ki ētahi atu, engari kaua ki a au. He uaua te ako mahi hou, engari ka taea tonutia e koe ū. Mā koutou a ū e āwhina ki te kauhoe, nē? Engari tonu Pāpā Rākau. Āna, me kimi āwhina i te ngahere. E te wā nui e hora nei, tēnei te mauri ka whakapiki, ko te mauri o ngā tamariki a Tāne Māhuta, te mauri ka puta ki te whai ao, ki te ao mārama. Haumi e, hui e, tāiki e! Ko te reta R. Anā ia, Tā koutou āwhina tuatahi. Haere rā, kia pai te haere. E noho rā, Pāpā Rākau, ka kite! Aha ka mana para tawana pa E heke mene pere te wene pe I hiki mini piri tiwini fi Oho ko mono poro tawana po A e i o u Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora Kōkā. Titiro! Kei te whakaako a Whio i tana pīpī ki te ruku kai māna. Āna, koina tonu. Ū te mātaki a Whio me tana pīpī. Mā rāua koe e whakaako. Engari kia tūpato tonu i te awa. Ka pai kōka. Engari he whakamataku tonu. Ākene i tuku āwhina mai te ngahere ki te whakaako i a koe ki te kauhoe. He whakaaro pai tēnā, e? He aha te āwhina a te ngahere? Ka taea e koutou te pānui? R, U, K, U. Ru, ku, ruku! Ka rawe! Ruku! He tino pai ki au te ruku ki te wai. Kotahi atu ki te wai. Haramai u, he āhua makariri, engari he tino pai. Anā u, ka taea e koe. Yay! Haramai u, māku e pupuri tō ringa. Yay! Ka rawe koe, U! I whakaatu mai hoki koe ka taea koe te ruku, pēnei i a mātou nei. I tutuki i a au, ka taea au te ruku! I pārekareka tā koutou haere ki te awa? I tino pārekareka! I ruku hoki au ki te wai. Ka mahi tahi mātou ki te whakaako i a U ki te kauhoe. He mahi pārekareka te kauhoe, nē rā? Āna! Me titiro tātou ki ētahi mea kikorangi pērā i te wai o te awa. Kikorangi! Me haere koutou kia kite i a Kōkā. Kia ora tamariki mā, noho mai ki taku taha, taha mai ki tā kōkā taha, tihei mauri ora. I tino pukumahi koutou i te rangi nei Ngāti Tākaro? Āna! I ako hoki koe ki te ruku me te kauhoe, ū. I tino māia koe. Me titiro tātou ki ā koutou mahi? Āna! I te tākaro pōro a A rāua ko U, ka rere te pōro ki te awa. Ka matakū rawa koe ki te tiki atu i te pōro, U. He matakū nōu i te wai. Ko te āwhina atu a te ngahere ko te kupu ru ku. Ruku. Ka ruku atu a U ki te tiki. Ka ako hoki ia ki te kauhoe. Kei te pēhea koutou ināianei Ngāti Tākaro? Kei te harikoa! Ka tutuki mai te akoranga te rā. Kātahi te rā ko tēnei Ngāti Tākaro. E hoki ki te moe. Pō mārie. Pō mārie. Horoia tō mata, paraihehia ō niho, kuhuna ō kakamoe pō mārie, e kuhu ki te moenga. Takoto iho ki raro e pai ai o moemoeā. Kia au tō moe e pai ai o moemoeā. E pai ai o moemoeā. Hōmarie! He mea tautoko nā te Māngai. Kaipāho. Titiro koutou, kai te rere mai a Tamanuiterā. Mōrena matua rā. Mōrena pāpā rākau. Kia ora, ko Kōka tōku ingoa. Tokorima ngā patupaiarehe e noho tahi ana ki rō ngahere. Me tūtaki tātou ki a rātou. E oho Ngāti Tākaro! Aha ka mana para tawana pa E heke mene pere te wene pe I hiki mini kiri tiwini fi Oho ko mono poro tawana po A e i o u Uhu ku munu puru tu fu Ka rawe tā koutou mahi Ngāti Tākaro. Harikoa ana te kite i a koutou e whakapai whare ana. He pai ki a mātou tō mātou kāinga kōkā? Āna, he pai ki a mātou tō mātou kāinga, nō reira, me tiaki. Ka ātaahua hoki tō mātou kāinga i te putiputi. Āna, tino waimarie koutou. Titiro, he waha nui kei tā tātou whāriki. Auē! He tino. tino puare tēnā, e kore e taea te whakatika, me raranga he whāriki hou. Āna, me haere tātou ki te tapahi harakeke. He pai ki au te tapahi harakeke. Me au tahi. Me mahi tahi tātou ki te raranga whāriki hou. Kei wareware tā koutou karakia Ngāti Tākaro. Kāore wareware kōkā! Te harakeke te kōrahi, ngā taonga whakarere iho o te rangi, o te whenua o ngā tūpuna. Homai he oranga mō mātou. Tihei mauri ora! Whakamīharo ana ngā mea ka taea te mahi ki te harakeke. Āna, he tino tipu te harakeke, me āta tiaki e tātou. Me tiaki e tātou ngā momo tipu me ngā momo rākau katoa o te ngahere. Āna, ki te tiaki koe i te ngahere, ka tiaki te ngahere i a koe. Oh, kai te karangahia tātou e Pāpā Rākau. Haere rā koutou, haere kia kite i a Pāpā Rākau. Tamariki mā, noho mai ki aku pakiaka, whakarongo mai ki ngā kōrero o te ao mārama. Auē. Kia ora Ngāti Tākaro, Kei te pēhea koutou i te rangi nei? Kia ora Pāpā Rākau, kia ora e Kiwi. I te tapahi harakeke hei rāranga mā mātou. He mahi nui te raranga, engari i tēnei wā me āwhina mai koe. He aha te mate? I kī mai a Kiwi kei te raru a Moko Kākāriki, nō reira me āwhina te katoa. Me āwhina atu tātou, engari me kimi āwhina anō i te ngahere. Kiwi! E te wā nui e hora nei, Tēnei te mauri ka whakapiki, ko te mauri o ngā tamariki a Tāne Māhuta. Te mauri ka puta ki te whai ao, ki te ao mārama. Haumi e, hui e, tāiki e! Ko te reta wh. Anā ia, tā koutou āwhina tuatahi. Haere rā, kia pai te haere! E noho rā Pāpā Rākau. Ka kite! Aha ka mana para tawana pa E heke mene pere te wene pe I hiki mini kiri tiwini fi Oho ko mono poro tawana po A e i o u Uhu kumuru kuru tuunu fu. Moko Kākāriki! I kī mai a Moko Kākāriki, i taka atu ia ki te awa i a ia e inu ana. Ka piki ki tētahi toka, ka mau ki reira. Waimarie a Moko Kākāriki i kitea e koe e Kiwi. Kiwi! Me pēhea tā tātou whakaora i a ia? Me kauhoe atu tātou? Me pēhea e whakahoki mai? Kei raru tātou katoa! Me aha tātou? I āwhina rānei te ngahere i a koutou? Umm, he aha ngā reta kei roto i tā tātou kete, ā? Ka taea e koutou te pānui? F, I, R, I. Whi, ri. Whiri! Tino pai Ngāti Tākaro. Whiri. Āna! Me whiri he taura ki te harakeke hei āwhina i a Moko Kākāriki. Kāore e roa e hoa! Haere mai tātou, me whiri he taura! Kua oti! Kua oti i a tātou he taura! Ka rawe Ngāti Tākaro! Tēnā anō, engari kia tino kaha Ngāti Tākaro! Koia rā! Kua ora anō a Moko Kākāriki! He taura hoki tā koutou hei tākaro! Ka rawe tā koutou mahi Ngāti Tākaro! I āwhina koutou i a Moko Kākāriki? Āna, i mau atu ki tētahi toka i waenga i te awa. Ka mahi tahi mātou ki te whiri taura hei whakaora i a ia. Āna, i mahi tahi mātou ki te whakaora i a Moko Kākāriki. Tino pai Ngāti Tākaro. He tino tipu te harakeke nē rā. He pai mō ngā momo mea katoa. Āna, engari me raranga tonu he whāriki mō tō tātou kāinga. Āe rā. Ka pēhea te āhua o te whāriki hou? Me porowhita pea. Me tapawhā hāngai rānei. Me tapawhā pea, pērā i tērā o mua. He whakaaro pai tēnā, ā, me titiro e tātou ētahi atu mea tapawhā. He tapawhā iti. He tapawhā nui. Tapawhā. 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 Me haere koutou kia kite i a Kōkā. Kia ora tamariki mā, noho mai ki taku taha, taha mai ki tā kōkā taha, tihei mauri ora. I tino pukumahi koutou i te rangi nei Ngāti Tākaro. Āna! Me titiro tātou ki a koutou mahi. Ka haere koutou ki te tapahi harakeke hei raranga whāriki hou. Ka karangahia koutou e Pāpā Rākau. I reira a Kiwi i kimi āwhina ana ki te whakaora i a Moko Kākāriki. Ka mahi tahi koutou ki te whiri taura hei whakaora i a Moko Kākāriki. Whiu! Tino pai tā koutou mahi Ngāti Tākaro, kei te pēhea koutou ināianei? Kei te harikoa! te rā ko tēnei Ngāti Tākaro. E hoki ki te moe. Pō mārie. Pō mārie. Horoia tō mata, paraihehia ō niho, kuhuna ō kaka moe pō mārie. E kuhu ki te moenga, Takoto iho ki raro e pai ai o moemoeā. Kia au tō moe e pai ai o moemoeā. E pai ai o moemoeā. Hōmarie! He mea tautoko nā te Māngai. Kaipāho. Titiro koutou, kai te rere mai a Tama-nui-te-rā. Mōrena matua rā. Mōrena pāpā rākau. Kia ora! Ko Kōka tōku ingoa. Tokorima ngā patupaiarehe e noho tahi ana ki rō ngahere. Me tūtaki tātou ki a rātou. E oho Ngāti Tākaro! Aha ka mana para kawana pa E heke mene pere te wene pe I hiki mini kiri tiwini fi Oho ko mono poro kawana po A e i o u Uhu ku muru kuru tu unu fu Tākaro Drive! He aha koe e tangi nā? He aha koe e tangi nā, Ū? He aha te mate? Auē, Ū! I pakaru i a koe! Ā, me awhiawhi a Ū. Kei te mōhio ia he tino taonga tākaro tēnā nā Ō, ka nui tana pōuri. Kāre au i hiahia kia pakaru, mō taku hē. Kei te mōhio au e pōuri ana koe, Ū, engari ka taea pea te whakatika. Māku koe e āwhina. Mā mātou katoa koe e āwhina. Kei te āwhina tātou i a wai ki te aha? Ū, he kōrero pea tāu ki a Ō. Kaua e mataku kia pono te kōrero. Taku waka! Mō taku hē, Ō! I te tākaro noa iho au, ka taka, ka pakaru! I pokerehū noa te pakaru, Ō! Kei te pai ū, kaua e pōuri, ka taea te whakatika. Ka taea e koutou te whakatika Ngāti Tākaro? Me mahi tahi koutou ki te whakatika. Kia mau ēnā pito. Herea tēnā ki tēnei. Ki taku mōhio kua pai. pai anō. Ka pai Ngāti Tākaro, i mahi tahi koutou ki te whakatika. He tino taonga taku waka. He tino taonga hoki koe, Ū. Ngāti Tākaro! Kei te karangahia koutou e Pāpā Rākau. Hoake tātou! Tamariki mā, noho mai ki aku pakiaka, whakarongo mai ki ngā kōrero o te ao mārama. Aue. Kia ora Pāpā Rākau, kia ora Tūī. Kia ora Ngāti Tākaro! Kei te harikoa au kia kite i a koutou. Kei te pōuri a Tui. E rere atu ia i te ata nei, i te hokinga ake, kua taka tana kōhanga i te rākau. Auē! Oh, ka aroha a Tui. I pūhia tana kōhanga e te hau. He whakaaro tēnā, e? Engari kāore te hau i te pupuhi i te ata nei. Me āwhina tātou i a Tūī ki te whakahoki i tana kōhanga ki te rākau. Āna! Me āwhina atu tētahi mea tāroaroa, pērā i a Moa. Me haere koutou ki te kimi. Āna! Me kimi āwhina i te ngahere. E te wā nui e hora nei, tēnei te mauri ka whakapiki, ko te mauri o ngā tamariki a Tāne Māhuta. Te mauri ka puta ki te whai ao, ki te ao mārama. Haumi e, hui e, tāiki e! Ko te wh! Anā ia, tā koutou āwhina tuatahi. Haere rā, kia pai te haere! E noho rā Pāpā Rākau, ka kite! Arā, kei korā a Moa. Hā, kei te tākaro, te āhua nei. Āna i, kei te tauhunahuna a Moa. Tākaro anō ko tātou. Kei wareware te kōrero a Pāpā Rākau. Tuatahi, me āwhina ko Tūī. Me titiro ki te āwhina mai a te ngahere. He aha ngā pū kei tā tātou kete, ā? Ka taea e koutou te pānui? P, A, K, A, T, I, K, A, Wha, Ka, Ti, Ka. Whakatika! Ka rawe Ngāti Tākaro, whakatika! Me pēhea tā tātou whakatika i te kōhanga? Kāore e taea e tātou tērā tiketike. Ka taea e Moa! Kei te tika tāu e, he tāroaroa a Moa, me pātai atu tātou. Taihoa e Moa! Taihoa! Taihoa! E Moa, he aha koe e tangi nā? Hō, me kōhimu mai e Moa, kaua koe e pōuri. I kī mai a Moa nāna i taka ai te kōhanga o Tūī i tana tāroaroa ka tika atu tana māhunga ki te kōhanga o Tūī i te rākau. I pokerehū noa te tika atu. I pokerehū noa, pērā i te pokerehū o te pakaru o te waka o Ō. Kia mōhio koe, e Moa, ka taea e tātou te kōhanga o Tūī te whakatika anō. E Moa, ka taea e koe te kōhanga te whakahoki ki te rākau. Ka rawe tō mahi e Moa. Kua oti i a koe te kōhanga o Tui te whakatika. Ka pai e Moa! Waimarie koe he tāroaroa koe! Waimarie tātou ka taea e tātou te mahi tahi ki te whakatika i ētahi mea. Ka rawe Ngāti Tākaro, i kitea a Moa, ka oti i a ia te kohanga o Tui te whakatika. Kua harikoa a Tui, kua whakahokia tana kōhanga ki te wāhi tika! Yay! E whakaharatau anō te kaute, me kaute mai te tahi ki te rima. Me haere koutou kia kite i a Kōkā. Kia ora tamariki mā, noho mai ki taku taha, taha mai ki tā kōkā taha, tihei mauri ora. I tino pukumahi koutou i te rangi nei Ngāti Tākaro. Āna! I oti i a koe te waka o Ō te whakatika, nē rā ū? Āna! I mahi tahi mātou ki te whakatika. Ahakoa te whakamā o Moa i tana tuki i te kōhanga o Tui i te rākau, nāna tēnei i whakatika. Ka whakahokia te kōhanga ki te rākau. I harikoa anō a Moa i tana whakatika i te kōhanga a Tūī. Me titiro tātou ki a koutou mahi. Ka karangahia koutou e Pāpā Rākau ki te kī atu kua tukia te kōhanga o Tūī i te rākau. Ka āwhina atu te ngahere ki te kupu wha-ka-ti-ka, whakatika. Ka kaha koutou ki te kī atu māna tēnei e whakatika, ka whakahokia e ia te kōhanga ki te rākau. Nā tana tāroaroa i taea ai. Kei te pēhea koutou ināianei, Ngāti Tākaro? Kei te harikoa! Kātahi te rā ko tēnei Ngāti Tākaro. E hoki ki te moe. Pō mārie. Pō mārie! Horoia tō mata, paraihehia ō niho, kuhuna ō kakamoe pō mārie, e kuhu ki te moenga. Takoto iho ki raro e pai ai o moemoeā. Kia au tō moe e pai ai o moemoeā. E pai ai o moemoeā. Hūmarie! He mea tautoko nā te Māngai. Kaipāho. Titiro koutou, kai te rere mai a Tamanuiterā. Mōrena matua rā. Mōrena pāpā rākau. Kia ora! Ko Kōka tōku ingoa. Tokorima ngā patupaiarehe e noho tahi ana ki rō ngahere. Me tūtaki tātou ki a rātou. E oho Ngāti Tākaro! Aha ka mana para tawana pa E heke mene pere te wene pe I hiki mini kiri tiwini fi Oho ko mono poro tawana po A e i o u Kia ora U. Kei hea kē ō hoa? Ara hoki kōka, i kī mai he tino mahi tā rātou. Moko kākāriki, he poihau tāu, he poihau huritau. Ko tō huritau tēnei. Hari huritau moko kākāriki! Āna, hari huritau moko kākāriki. Ko te tūmanako kei te pārekareka tō rā. Umm, he aha te mate? Kei te kimi koe i a wai? Ā, e kimi ana a Moko Kākāriki i a Moa rāua ko Kiwi. Kei te pirangi whakaatu atu koe i tō poihau huritau? Hoake tāua Moko Kākāriki. Māku koe e āwhina ki te kimi a Kiwi rāua ko Moa. Moko Kākāriki! Ho, ohorere ana te kite i a koe i konei. Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora Kōkā. Koinei te huritau o Moko Kākāriki. Yay! Kei te hiahia tākaro ia, engari kare e kitea a Moa rāua ko Kiwi. Me āwhina tātou katoa. Āna, ka āwhina tahi tātou i a Moko Kākāriki. Tihei mauri ora e Tahi, e mahi tahi I ngā tini o tutuki Hope whatiwhati Pūkana mai o whatu Tihei mauri ora e Tahi, e mahi tahi I ngā tini o tutuki. He aha rā a Pūkeko i oma atu ai? Kei hea a Moa rāua ko Kiwi? He tino rerekē tērā, nē rā ū? Kua māharahara pea a Moko Kākāriki, kāre hoki e kite ana āna hoa. Me pātai a Pāpā Rākau, ko ia pea ka mōhio. Kātahi nā te whakaaro a Taki haere kia kite i a Pāpā Rākau. Tamariki mā, noho mai ki aku pakiaka, whakarongo mai ki ngā kōrero o te ao mārama. Auē. Kia ora Ngāti Tākaro! Kia ora Pāpā Rākau. Kātahi te rangi ātaahua nē rā. Āna Pāpā Rākau, he tino rangi tēnei. Ko te huritau o Moko Kākāriki i te rangi nei. Ari huritau Moko Kākāriki, he tino rā te huritau. Ka nui atu pea te harikoa o Moko Kākāriki Mēnā i konei a Moa rāua ko Kiwi. Ka āwhina mai koe ki te kimi i a rāua pāpā rākau? E mea ana koe, ka pai ake te huritau ki te whakanuia e te whānau me ngā hoa. Ka āwhina mai anō pea te ngahere. E te wā nui e hora nei, tēnei te mauri ka whakapiki, ko te mauri o ngā tamariki a Tāne Māhuta, te mauri ka puta ki te whai ao. Ki te ao mārama. Haumi e, hui e, tāiki e! Ko te reta O! Anā ia, tā koutou āwhina tuatahi. Haere rā, kia pai te haere! E noho rā Pāpā Rākau, ka kite! Kia ora Ngāti Tākaro, he aha koutou i hoki mai ai ki konei? I arahina mai a Ngāti Tākaro ki konei e te ngahere. I kitea anō a Moa rāua ko Kiwi? Kāo, kei te tino māharahara a Moko Kākāriki. Kia tirohia te āwhina mai a te ngahere. Ka taea e koutou te pānui? O H O R E R E O Ho Re Re Ohorere Ka pai! Ohorere! Ohorere? He aha te āwhina i tēnā e kite ai a Moa rāua ko Kiwi? Hari huritau moko kākāriki. I whakaaro mātou me whakanui ohorere tō huritau moko kākāriki. Kua tunua e Moa rāua ko Kiwi he keke huritau māu. Kei te harikoa koe? Hari huritau kia koe. Hari huritau kia koe. Hari huritau kia moko kākāriki. Hari huritau kia koe. Ka pai Ngāti Tākaro, i ohorere i a koutou a Moko Kākāriki, i tā koutou whakanui i tana huritau. Me te rawe o te keke! He huritau tino pai! He pai ki au te whakanui i te huritau. I mahi tahi hoki tātou katoa ko U kia tutuki pai ai. Me titiro ētahi atu mea kākāriki, pērā i a Moko Kākāriki. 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 He kākāriki. Me haere koutou kia kite i a Kōkā. Kia ora tamariki mā, noho mai ki taku taha, taha mai ki tā kōkā taha, tihei mauri ora. I tino pukumahi koutou i te rangi nei, Ngāti Tākaro. Āna! I pārekareka ki a koutou te huritau? Hoho, i tino pārekareka! I kaha hoki taku kai keke! Me titiro tātou ki a koutou mahi? Ū, i te tākaro koe ko tō kotahi, ka tae ake a Moko Kākāriki. Ko tana huritau tēnei. Engari, kāore e kitea ana a Moa rāua ko Kiwi hei hoa tākaro mōna. Ka haere koutou ki a Pāpā Rākau, ka kimi āwhina anō i te ngahere. Ka hoatu i te ngahere te kupu o-ho-re-re. Ohorere! Ka puta mai te katoa, ka ohorere a Moko Kākāriki i tā koutou whakanui i tana huritau. Kai te pēhea koutou ināianei? Kei te harikoa! Ka tutuki pai te akoranga o te rā. Kātahi te rā ko tēnei Ngāti Tākaro. E hoki ki te moe. Pō mārie. Pō mārie. Horoia tō mata, paraihehia ō niho, kuhuna ō kaka moe pō mārie. E kuhu ki te moenga, takoto iho ki raro.